Lungs infection wngmani bai sangrong sal aichugo o hayungno yakarwi thangkha Champaknagar Khumtia Hati amchaini BSF jawan Suchindra Debbarma eba Lalsom Liana. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 49, phasal diboro khlaijakha bini paithak samung. Paithago sak hamya wngmani salchinini yagulo o hayungno yakarwi thangkha Champaknagar Khumtia Hati amchaini BSF Head Constable Suchindra Debbarma eba Lalsom Liana. Thwimani jorao bini umor wngkha bisi 49. Sangrong sal aichugo sak nainairokni joto chaitokmungno chukya khlaiwi West Bengal ni Teaching Hospital o chokha bini langma. Laithanai 30 March salmario sel naharwi Jharkhand Hazaribagh BSF camp ni suti phaimani thwinai Suchindra Debbarma. Nogo sokphaimani salba saldokni yagulo sak hamya wngmani bagwi puila bono Kherengbar Hospital, aboni yagulo IGM sakham nogo twlangjakmani, aboni yagulo phano bini sak belai hamya wngmani bagwi paithago bono twlangjakha West Bengal ni Teaching Hospital o. Phiyaba bini lungs infection belai barimani bagwi sak nainairokni joto chaitokmungno chukya khlaiwi sangrong sal aichukno chokha bini langma. Sangrong sal horo birkhung bai khe West Bengal ni tubujakha bono sak baithangni nogo. MBB birkhung kholao bini mang kwthwino lamjak sokwi naharkha BSF ni jawan rok. Phasal diboro Shorod Sordar Baptist Church ni duajimung bai khlaijakha bini paithak samung. Paithak nairokmung pandao manjakha amchaini MDC Ganesh Debbarma, Belbari Block ni BAC Chairman Ruken Debbarma no khobwi amchaini tei kubun luku ham samung khlainairokno khobwi thwi thangnai Suchindra Debbarma ni joto jaiti gusti rok. Ready. Uncle, bo tamo wngwi omo hai khe tini swngchar yakar thangna? Acha, puilano chini media channel rokno belai kheno hambai ma yapharo, tamni hwnkhe norok tini omo hai dukho kostoni dino bo phaiwi chwngno chubawi bini khobor rokno nanani bagwi norok saklai phaimani bagwi belai kheno hambai ma yapharo. Bini asol ghotna to je saimanmani mote khe bo salsa lumkha, lummani pore chini borok to normal no chwng lumo hwnkha khe nogo salsa sulsa naio hwnkha, abo hai kheno bobo nogo salsa hada hamno hwnwi nai tongkha, aboni pore taini dino khe hamyani bagwi bo Khumulwngo admission wngkha. Khumulwngo admit wngmani pore bono chwng chini je paharni je bujimani mote chwng bono, tam hwno bwslai kosom wngmani jat, pneumonia. Pneumonia. Pneumonia hwnwi amtwi hwnwi no bini bwkrajwk song, talai song, maui song, bithi charikha, aboni pore kisa thik wngma hinkha. Hwnkhe bobo kisa aram no nangkha hwnwi sao. Hai phano bini je sori ni nugwi mane chwng bwkha soiliya. Hwnkhe chwng oino doctor o twlangnani baidho wngkha, hwnkhe tei oro bono tonwi maya hwnwi sao Khumulwngo tangwi hinkhe bini je oxygen level oro oxygen rwi maya hwnwi sao borok, hwnkhe oxygen kwrwi hwnwi, hwnkhe boni bagwi chwng bono refer khai BM o twlangma thang. Tei BM o twlangmani phole chwng BM o bo naikha, bono oxygen rwui ma tonkha. Hwnkhe oxygen rwkha aram wngo, haiya khe bo aram maya. Abo wngma wngma aro borok ekta injection rok bo rwkha. Aboni pore bini teibo bari rwgwi phaio bini sak kosto ta. Hwnkhe abo wngmani pore chwng kaisa decision naokha. Borok heart attack hinwi sao, hwnkhe chwng heart ni o hospital o twlangnai. Hwnkhe abo borok hwnkhe chwng je agi ani chwraino nairimani chwng saimano Mukundapur, Kolkata, RN Tiger Hospital hinwi. Hwnkhe aro twlang thanglaikha. Aro twlangnani bagwi chwng oro nana rokom bibhinno ghotna wngkha. Chwng oro simi bono airport jora twlangnani ambulance nangkha. Ambulance o oxygen nango. Hwnkhe aborok chwng hire ma khaikha. Hwnkhe by air o twlangnani bagwi chwng by air o bo oxygen nango. Hwnkhe aboni bagwi oxygen hire ma khaikha. Teisa aro simi, airport ni simi chwng hospital o twlangnani aro bo oxygen nango. Abo hai khe bono hire khai chwng onek kosto khe bono sogwi laikha. Sogwimani phole chwng bono ilaj khailaikha. Motamuti aro khai 2 din jora motamuti kaham haino chwng wngkha man tongmani bini. Result man tongmani. Result man tongmani. Hwnkhe hai phano aro tamo jani wngwi salsani pore ekdom down wngwi thangkha. Down wngmani pore borok sao. Sori hamya bari thangkha ta? Sori hamya bari thangkha. Hwnkhe doctor rok sao bini obo belaino bari tongkha. Obo chwng tabukno abo saimaya, tobo chwng chesta khai tongo. Tamtwi samangno 2 din thangkha, 2 din thangmani pore borok chwngno extra duita phunukha, 12 tarikni extra alada, 13 tarikni alada. Mane je 13 tarik o tongmani, hai 12 tarik tongmani, 13 tarik ekdom opposite wng thangkha. Ekdom kuphur wng thangkha ta, khursa bini je o lungs. Lungs. Hwnkhe aro thangmani pore khe borok sao, obo heart attack ya. Bini abo lungs ni se rugi. Hwnkhe lungs ni rugi hwnkhe bai khe thik wngnai hwnkhe borok je khainani khai tongo. Abo hai khe khai tongmani chwng aro amtwi kheno 5 din katorkha. Hwnkhe lungs ni rugi rok je abo tamo rugi hinwi sajakha? Mane tamo Borok to lungs ni rugi to borok to ek to saka. Mane obo ek to bo bini abo lungs ni rugi wngkha o pneumonia no. Pneumonia phano pneumonia ni moido bo tei kaisa tok rogo je rugi hapmani, o rugi happaikha hinwi sao ta. Amtwi hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi bono ilaj khainani kisa bejal, hwnkhe bini ekdom chance kom hinwi aro bo borok saka. Tamtwi samani pore chwng taisa bono rang kwrwi phano chwng bono chesta khainai hinwi khaiwi o hospital ni chwng tai kaisa hospital twlangnani bagwi chesta nakha. Chesta nawi chwng BSF hospital o twlangkha, aro twlangwi bongno swiriwi refer khaiwi taisa chwng Dishan Hospital, chini yang North East ni motamuti kotor no, oko hospital twlangkha, twlangmani pore aro chwng horo 12ta o sogwikha, 12ta o sogwimani pore borok sao patient ni belai no condition hamya, hwnkhe bono oko ma rwnai, tamo hwn bono, ventilation, ventilation ma tonsinai wngkha. Hwnkhe chwng to agree ma wngkha, tangwi hwnkhe chini rugi hamya hwnkhe borok kaham rwna bagwi sai tongo. Kintu aphuru khe bo kok sai mano, saichung saichung mask thepai mano, joto kichu khai tongmani. Hwnkhe ventilation rwmani pore khe tei bo kunu sai manya, o din ni simi, 12 tarik simi. Hwnkhe borok tei kaisa sao chwngno aro 12 tariko bono mwthali tonmaliya, mwthali tonkhe bini oxygen level cover khaiya, bono khogwi ma tongo. Tamtwi hinwi samani pore chwng bono khogwi tonkha, hwnkhe salo waisa borok mwthalwi bo 24 ghonta bono khogwi tonmaya. Hwnkhe aboni pore abo hai khe tonmani tongmano borok 2 din ni pore chwngno declare ri rwkha, nokni borokno chwng tai narwk manglakha. Hai phano chwng chesta khainai. Hwnkhe chwng tam hwnnai. Aro tongphano chini bo bwkha bisingo to kabwi tongo, kaphan tai tang khainai ba. Borok to declare ri rwkha maliya hinwi, hai phano hama tongsak to mana sinai hinwi chwng nailai tongkha. Hwnkhe borok bwskang last ni dino khe chwngno saka, chwng salo bo thangwi malaikha doctor bai, doctor duita bai malaikha. Malaimani pore doctor masa sao, bini o rugi belai no hamya rugi, o tokni rugi kwphakha hwnkhe plus o pneumonia wngkha, pneumonia wngmani borok chwngno swi phunugo, obo hai khe o balloon hai tongo, lungs kaisa lungs bisingo, o kwchar thini khe kaisa gap tongo, hwnkhe aboni pore thwi, o kwcharo gap twi abo filter wngwi o oxygen thwiyo sogwio, hwnkhe o je bono filter khaimani lama, abo buphang jatiya wngwi jomogwi thangkha, hwnkhe abono tai chwng norwi maliya. Abo hinwi sata hwnkhe taisa lungs ni bepar, borokni to lungs kaisa se chwng swlai bo maya, hwnkhe aboni bagwi chwng bono banchi rwnani ekdom no muskil, amtwi hinwi sao ta. Hwnkhe aboni pore borok o sidino sarigo sai rohorkha chwngno, nokni o borokno chwng tai narwk manglakha, to phano norok naisingdi, tini horni bisingo no jespa nwng mano, amtwi hinwi borok sakha ta. Hwnkhe no aboni pore chwng hopung thuya, bophuru khobor manno naisinglai ma tongkha, hwnkhe aboni pore thik horni 2ta o khe borok chwngno ring khaikha, nokni borokno chwng tabuk pump rwui tongo, oxygen naliya, amtwi hinwi sakha, hwnkhe no chwng photopot gari nawi horni 2ta o taisa thangphikha. Thangwi hospital thangwi borok bai contact khaikha, malaikha. Hwnkhe aboni pore khe borok sao, tai kisa naising hwnkhe 2:30 o hwnkhe borok chwngno bini hama kwrwikha, swngcharno yakarwi thangkha hinwi declare khai rwkha. Hwnkhe abo hai kheno bini swngcharni langma pailangkha. Emne bo dini theke hokgo hamya wngmani? Hamya wngmani khe thanai Robibar no hinwi mano, 8 tarik Robibar ni simi bo wngmani. Khe Robibar o nogo tongwi bo Sombar ni no Khumulwng hospital o bhorti wngkha ta. Bini bumung tamo? Bini bumung khe Lalsang Mulia na, emne khe bo Mizoram o bhorti wngma ba Mizoram o bini bumung khlaiwi bo BSF o bhorti wngmani ta. BSF khai tongo na? Ha, bo BSF khai tongo. Nini bumung? Ani bumung khe Dukcharan Debbarma, ang bini bo tata kwchang. Kami? Kami hwnkhe Khumtia Para. Belai khe kha khammani kok. Tini oro Khumtia hati. Oro khoroksa chini takhuk Phudnu Debbarma, tei bini para o wngma khe Budnu, bini aswk bumung khe Sachindra Debbarma. Bo belai khe borok kaham. je o jaga o Khumtia o tongwi bini chakri bo paiya kho, bo BSF khlai tongo. Bo just nogo, bini nok tangwi tongmani, sat rinani hwnwi nogo phaimani hwnwi se khnakha. O jorao no bo hothat khai bini, mane, kono sori kono problem kwrwi hwnwi chwng khnamani. Tei bo hothat khai bo bini sak hamya wngwi thangkha. First time chwng khnakha pneumonia hwnwi. Pneumonia hwnwi khnamani khe bini ulo khe bini lungs omo hai hamya hwnwi chwng khnai thangkha. Aboni bagwi loge loge no bono Kherengbar hospital o twlangkha, Kherengbar ni khe chwng BM o refer rohorkha, BM ni pore Calcutta twlangma pore bo bono nok ni borok rok prai ang tabuk khna paimani 6-7 lakh hai khorok wngmani pore bo bini mang no chwng narwk manliya ba bini sak no chwng narwk manliya, mane kwthang khlai chwng narwk manliya. Oboni bagwi area o belai khe tabuk kha khamlaijak, nukhungni borok ni bisingtwi tei joto area o obo hai khoroksa borok kaham hai khe elka no naikolnai bai bini bisingtwi kwbangma oro bini obodan khlaijak manwi oborokno twiwi je samung khlai tongmani aborokno twiwi chwng tini dukhu khoroksa khaiwi ba naina bagwi oro. Thwimani jorao bini bihik Sharmila, bisi 19 umorni bwsajwk Jerusha tei bisi 14 umorni bwsajwk Kusu chwngsasano yakarwi twlangkha. Achomsa sak hamya wngwi takhuk Suchindra Debbarma thwimani bai kha khamlaijak tabuk bini bihik bwsarokno khobwi bini joto jaiti sandairok. Sinilainai aswk tonglaima, swijagwi tongano khao. Langma tongsak bwkha pogwlak, muitu tongano khao. Bureau Report, Chini Khorang.